أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وعلى آله وأصحابه أجمعين. أولا، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизин бусурманлардан этип яратгъан саялы. Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизин оьзюне макътав этегенлерден этген саялы. Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала гьар кимге ватан яратып ва герти болгъан къулларына шо ватанына сююв салгъан саялы. Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала кёп ерлени арасына бир-бир ерлени сыйлагъан, кёп вакътилени арасына бир-бир вакътилени сыйлагъан, кёп къулларыны арасына бир-бир къулларын сыйлагъан. Ва шо оьзю сыйлагъан ерлени ва вакътилени ва къулланы сюйгенлерин де сыйлагъан Аллагьгъа макътав болсун, я Аллагь. Къардашларым, адам билмеге сюе буса, Аллагь мени сюемикен, яда буса адам билмеге сюе буса, мен тюз ёлдаманмыкен, тюз яшайманмыкен, динни тюз юрютеменмикен, мени ниятларым тюзмю экенни билме сюе буса адам, адам къарасын Аллагь сыйлагъан затлагъа, шону юреги нечик экенни. Аллагь сыйлы этген жума гюнге бакъгъан янда сени юрегинг нечикдир? Аллагь сыйлы этген жума ахшамгъа сени юрегинг нечикдир? Аллагь сыйлы этген Ражаб айгъа сени юрегинг нечикдир? Ва Аллагьу Таала сыйлы этген ерлер болсун, башгъа тюрлю Аллагьу Таала сыйлы этген къуллары болсун, бизин Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам йимик болсун, башгъа Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны варислери, алимлер болсун, сен шолагъа бакъгъанда юрегинг нечик экенге къарасын. Гертиден, Аллагьу Таала бир къулну сюйген заманда, Аллагьу Таала сыйлы вакътилерде, сыйлы ерлерде шо адамны яхшы ишлери булан къоллайдыр. Амма тек Аллагьу Таала бир къулну эсгик этме сюйген заманда, унижать этме сюйген заманда, Аллагьу Таала шо сыйлы вакътилерде, сыйлы ерлерде шо адамны эсгик ишлер булан машгъул этедир Аллагьу Таала. Ва биз барыбыз да къаст этмеге герекбиз. Сыйлы вакътилер болсун, сыйлы ерлер болсун, шоланы сыйламагъа, шоланы сюймеге, шоланы абурламагъа. Бир гючлю адам, бир пача адам биревге савгъат берип, шо савгъатны адам сыйламай къойса, шо адам азапгъа бек тийишли боладыр деп англайбыз барыбыз да гьакъыл булан. Шо кюйде динде де. Гьали биз Ражаб айны ичиндебиз. Кёбюсю алимлер айтгъангъа гёре, Ражаб айда болгъан Исра вал Миъраж. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам Маккадан Масжидул Акъсагъа бармакъ, Масжидул Мукъаддас, Палестинадагъы, ондан буса етти къат кёклеге гётермек, Миъраж болмакълыгъы, ондан кёбюсю алимлер айта, Ражаб айда болгъан деп. Амма тек токъташып, шу, точно шунда деп айтагъанлары ёкъ. Амма тек кёбюсю айта, Ражаб айда 27-нчи гечеси деп. Амма онда хилаф бар. Болса да, биз Бир вакътини, кёбюсю алимлер айтгъан вакътини салып, шо вакътиге бираз таянабыз. Исра вал Миъражны Аллагьу Таала кёп тюрлю гьикматлар салып этген. Шоланы да бириси, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам къыйынлыкълар кёп гёргенден сонг, бар адам бугъар арт бергенден сонг, муну сыйламакъ учун, муну пашманлыгъын тайдырмакъ учун, муну сыйлылыгъын саллаллагьу алайгьи ва салламны гёрсетмек учун болгъан ишдир Исра да, Миъраж да. Сонг да дагъы да бир ишлеринден агьамиятлы, Аллагьу Таала къыямат гюн болгъанчагъа бир савгъат бергендир Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа да ва ону уммети бизге де. Шо да дюрдюр, къардашларым, беш намаз. Аллагьу Таала бизге савгъат этип берген беш намаз. Гьали биз гьарибиз къарайыкъ. Аллагь бек сыйлагъан намазланы. Гьатта Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: беш намаз сен тюз къылып, мекенли кюйде къылып, гьисапгъа барсанг, Аллагь сени къалгъан затынгны гечежек, дей. Аллагьу Таала Къуранда кёп ерде эсгере, алдагъы насигьатларда эсгергенек. Намаз къылгъанлар талайлы болду, намаз къылгъанлар утду, намаз къылгъанлагъа булай даражалар, намаз къылгъанланы гьар ерде Аллагьу Таала макътай. Уллу савгъат бизге намаз деп айтагъан зат. Гьали биз гьарибиз, менден башлап, къарамагъа герекбиз шо намазгъа бакъгъан янына бизин аралыгъыбыз нечикдир? Намаз оьзюню шартлары бар. Оьзлер болмаса намаз саналынмайгъан. Намаз оьзюню рукнулары бар. Оьзлер болмаса намаз саналынмайгъан. Намазны сюннет ишлери бар. Оьзлер болмаса намаз толу кюйде болмайгъан. Намазны карагьат ишлери бар, этмесе яхшы. Шоланы этсенг, намазынг толу болмай. Намазны бузагъан ишлери бар. Шу намаз бир уьйню мисалындадыр. Намаз бир уьйню мисалындадыр. Тамлары болса болуп къалмай чы. Биз нече тюрлю зат этебиз уьйлерибизге. Шо кюйде намаз да. Болмаса ярамайгъан затлары да бар. Болса яхшы болагъан затлары да бар. Болмаса яхшы болагъан затлары да бар. Болса намаз бузулагъан затлар да бар. Шоланы билмеге гьарибиз борчлу болабыз. Гьали нечикдир? Акъча кёп гелеген ерни билген заманда биз шоланы барын да билип, барын да этип, бирин де къутгъармай гьайын этебиз. Шондан артыкъ болмагъа герекбиз шу затгъа. Адам билмейгенлигинден кёп затны утдура, адам билмейгенлигинден кёп затдан магьрюм къала. О саялы биз билмеге герекбиз. Намазыбыз не зат болса саналына, не зат болса саналынмай. Нечик намазны къылмагъа герек? Шарт деп айтагъан гьали намазны шартларын да, рукнуларын да, и намазны бузагъан затларын да эсгермеге сюемен, иншааллагь. Шарт деп айтагъан зат не затдыр? Шарт деп айта, сени намазынг саналмакъ учун, сен намазгъа гиргенче сенде болмагъа герек затлар. Шолагъа айта шарт деп. Шоланы биринчиси, шо да дюрдюр сени ат-тагьара, тазалыгъынг болмакъ. Тазалыкъ нече тюрлю бола? Тазалыкъ нече тюрлю бола? Адамгъа киринмеге борч болгъан вакъти бола. Уллу намазсызлыкъ, жунуплукъ ва башгъа тюрлю киринивню борч этеген вакътилер. Шондан таза болмагъа герек адам. Адам намаз жувунмагъа герек. Намаз жувунмагъа герек толу кюйде. Намаз жувунагъан кюйлерин билмеге герек. Не ерлерин жувмагъа герек, нечик жувмагъа герек, не этсе намазы жувунмакълыгъы саналынмай. Адамны къаркъарасы нажасдан таза болмагъа герек. Опурагъы болсун, къаркъарасы болсун, нажасдан таза болмагъа герек. Нажасдыр къан болсун, ирин болсун, адамны чыгъагъан нажаслар болсун, адамдан чыгъагъан. Сонг да гьар бир эсиртеген жидкость, шо бары да нажасгъа саналына. Шо затлардан барындан адам таза болмагъа герек. О саялы уллулар оьзлери де билмеге герек, гиччилени де уьйретмеге герек гьажатханагъа барагъан эдеплени. Гьажатханагъа барагъан эдеплени. Яшланы гиччиден тутуп уьйретмеге герек. Гьажатханагъа барагъанда къуман алып бармагъа герек, жувунмагъа герек, олтуруп этмеге герек. Адам гьажатын кютюп битген заманда сразу туруп къалмагъа ярамай. Бираз заман токътамагъа герек, ичинде къалгъан затланы чыгъармагъа герек. Неге, не, бу агьамиятлы затлар. Сен гьажатынг этип битип, жувуп, сразу туруп гетсенг, сонг ондан бир зат чыкъса, сени намазынг саналмай оьзюнг билмеген кюйюнгде. Сени гьайсызлыгъынгдан болагъан зат, ону да гьайын этмеге герек. Къаркъаранг да таза болмагъа герек, опурагъынг да таза болмагъа герек, сен намаз къылагъан ер де таза болмагъа герек. Шу биринчи тазалыкълар салынагъан намазынг болмакъгъа. Намазынг болмакъгъа. Шуну гьайын этмеге герек гьар заманда да. Вообще, булай алгъан заманда бусурман адам гьар заман намаз жувунгъан кюйюнде уьстю таза кюйде турмагъа герек. Адамны иши бола. Гьайвангъа къарайгъан адамлар болсун, яда башгъа тюрлю бир батмакъ булан машгъул ишлер болсун, шо адам шо иши булан машгъул заманында шо уьстю нас болмакълыкъ бир зат да айып да ёкъ. Амма тек шо иши булан машгъул тюгюл заманда нас кюйде турса, шо бек сёгюлген затдыр. О саялы адам гьар заманда да таза кюйде турмагъа герек, гьар заманда да намаз жувунгъан кюйюнде де турмагъа герек бусурман адам. Яхшы болагъан затлар. Экинчи шарты, адам билмеге герек намазны вакътиси гиргенни. Намазны вакътиси гиргенни билмей туруп, адам ойлашмайлы намаз этип къойду. Гиргенми, гирмегенми къарамайлы, не гюнге къарамады, гюн булан англайгъан адам буса, олай адамлар бизин вакътиде ёкъ. Яда буса заман вакътиге къарамады, сагьатгъа къарамады, намаз этди. Шо адамны намазы саналынмай. Адам намазны вакътиси гелгенни точно билмеге герек. Адам намазны вакътиси гелгенче намаз этип болмай. Мисал учун, тюш намаз болмагъан сагьат 11, мисал учун. Сен тюш намазны сагьат 11-де этип болмайсан. Бир-бир адамлар терс ой булан, бу къайтарып геле илмусузлукъгъа. Сапаргъа чыгъагъан заманда бираз алда намаз этип къойма ярай деп ойлаша. Олай зат ёкъ. Олай зат ёкъ. Сен сапаргъа чыгъагъан адаммысан, сапарда болагъан адаммысан, сапар намазны гьукмуларын билмеге борчлусан сен. Сен оьзюнгню юртунгдан чыкъмай туруп, сагъа сапарны гьукмулары тиймей. Сен юртдан чыкъгъан заманда, сени барагъан ерингде, шо 86 километр деп къояйыкъ, 82 деп айтайыкъ, шондан арекмисе, янгыз юртдан чыкъгъан заманда къылып боласан, тюш намазны вакътиси гиргенден сонг. Тюш намазны вакътиси гирмей туруп, онда да болмайсан намаз къылып. Сен яда тюш намазны экинни намазгъа теберип боласан, яда экинни намазны тюш намазгъа тартып боласан. Амма тек тюш намазны вакътиси гелгенче намаз къылынагъан деген зат ёкъ. Шу да билмеге агьамиятлы затлар. Сонг да адам авратын япмагъа герек намаз къылагъан заманда. Аврат деп айтагъан зат шариат ман япмагъа борч болагъан ерлери. Сен намазны ичинде бол, намазны ичинде болма. Амма тек шариат салгъан авратлар бар. Намазны ичинде бир, намазны ичинде тюгюл де башгъа. Намазны ичинде бир, намазны ичинде тюгюл де башгъа. Эркек гиши намазны ичине гиндигинден башлап, гиндиги де гире авратгъа, тобугъуна ерли, тобугъу да гире авратгъа. Тобукъну тюп яны да ябылып болмагъа герек, гиндикни уьст яны да ябылып болмагъа герек. Шо аранг сени ачыламыса намаз къылагъанда, сени намазынг бузула. Кёбюсю гьалда намаз къылагъанда футболкалар ман, ва бираз къысгъа затлар ман намаз къылагъанда аркъалары ачылагъанлар бола. Шо адамлар билсин, шоланы намазы бузула. Намазы бузула. О саялы адам тезлик этип, гьайын этмеге герек. Намазгъа гиреген адам билмеге герек: мен шулай опуракъда къылсам, аркъам ачыла. Намаз суждагъа баргъан заманда бир-бир адамлар бола, къолу ман аркъасын яба. Ону гьар суждада ябып туражакъмысан аркъангны? Гьар суждада аркъангны япсанг, сени намазынг бузула. Неге? Неге тюгюл де сен лишний движение этесен намазынг ичинде. О саялы муну да гьайын этмеге герек. Адам ичинден майка яда футболка, бир зат гиймеге герек, аркъасы ачылмайгъан кюйде. Аркъасы ачылагъан зат гиймеге ярамай. Къатын гишилени намазны ичиндеги авраты бетинден де, къолларындан да къайры къалгъан бар ери. Шу бетини, сакъалыны тюбю авратгъа саналына. Уьйге баргъан заманда тергев берип къарагъыз, уьйдеги къатынлар намазын къылагъан заманда сакъалыны тюбюн ябамы, япмаймы? Япмай буса, шо намаз саналынмай. Сакъалыны тюбюн япмагъа герек, шо авратгъа гире. Шо кюйде гьижап гийген къатын гишилер сакъалыны тюбюн япмагъа герек къыргъа чыгъагъан вакътисинде. Чачы чыгъып къалса къатын гиши намаз къылып турагъан заманда, шо да авратгъа саналына, шондан да намазы бузула адамны. Шону да гьайын этмеге герек. Дёртюнчю шарты да, адам къыблагъа багъып бакъмагъа герек. Къыблагъа багъып бакъмагъа герек точный кюйде. Къыблагъа точный кюйде бакъмагъа герек. Гьали намазны рукнулары, не зат болмаса, намаз саналынмай. Биринчиси, лап да агьамиятлы зат, шо да нияты адамны. Намаз къылагъан заманда адамны биринчи нияты болмагъа герек. Ният болагъан ерде адамны юреги, ният деп айтагъан зат не зат деп сораса, ният не затдыр? Биз гьали айтабыз, мен ният этдим, магъа борч болгъан. Шому ният яда не затдыр? Тюгюл, биз тилибиз булан айтагъан зат шариат янындан ниятгъа саналынмай. Ниятгъа саналына адамны юрегинде болагъан къасты. Адамны юрегинде болагъан къаст, шогъар айта ният деп. Тилибиз булан айтабыз, юрекге тынч болсун учун, кёбюсю алимлер сунна деп айтгъан, бизин мазгьабда алимлер де кёбюсю айтгъан. Тили булан айтмакъ сунна бола. Не учун? Не якъдан сюннетдир о? Сен юрегинге кёмек этмексен. Сен такбиратул игьрам охугъан заманда, «Аллагьу акбар» деп намазгъа гиреген вакътингде, сени юрегингде намаздан къайры башгъа зат болса, сени ниятынг саналмай. Ниятынг саналмаса, намазынг саналмай. О саялы намазгъа гиреген заманда ниятынг болма герек биринчи, ону тили булан айтмакъ суннат бола. Сонг да эретурмагъа герек, эретуруп болагъан адам. Эретурмагъа гючю етишеген адам олтуруп къылмагъа борч намазны ярамай. Олтуруп къылса борч намазны, адам намазы саналынмай, эретуруп болагъан адам. Гьали булай случайлар бола. Адам эретуруп бола, тек суждагъа барып болмай, рукугъа барып болмай, яда шо адам эретуруп болагъан вакътисинде эретуражакъ, сонг къалгъан янын, болмайгъан ерин олтуруп этежек. Амма тек болагъан адам, гючю етишеген адам эретурмагъа борчлу бола. Сонг да уьчюнчю ерде такбиратул игьрам. Такбиратул игьрам деген затдыр намазгъа гиришмекни такбири. Аллагьу акбар деген сёз. Шунда да кёп, гьали гьатта такбиратул игьрамны шартлары бар. Биз билмеге герек. Жуманы вакътиси къысгъа, о саялы къысгъача айтмаса болмай. Такбиратул игьрамны айтагъан заманда «Аллагьу акбар» деген сёз болмагъа герек. Адам шону айтмагъа герек. Ойлашып къоймагъа деп болмай. Адам авзун япгъан гьалда «Аллагьу акбар» деп ойлашмакъ болмай. Адам айтмагъа герек «Аллагьу акбар» деген зат оьзю эшитеген кюйде. Шу выговаривать этмеге герек «Аллагьу акбар» деген сёзню. Дёртюнчю зат, лап да бек агьамиятлы ери, лап да бек биз осал болагъан ери, къираатул Фатигьа. Сура Фатигьаны охумакъ, Алгьамны охумакъ. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны айтгъан гьадиси бар, Бухариде, Муслимде гелеген. «Ла салата лиман лам якъра би фатигьатил китаб». Намазы ёкъдур олай адамны, оьзю Алгьамны охумагъан. Алгьамны охугъангъа къачан саналына? Сен Алгьамны охуймусан Къуранда тюшген кюйде, Къуранда айтылгъан кюйде. «Вал басмалату аятун мингьа». «Бисмиллагьир рагьманир рагьим» деп айтмакъ Алгьамны ичинде. Шо да аятдыр. Бисмиллагьны охумайлы Алгьамны охумакъ намазынг саналмай, Алгьам охулмай, саналмай. Къардашларым, мен башында не учун айтгъаным, Аллагьу Таала сыйлагъан затны сыйламагъа герек деп. Муна шу ер саялы айтгъаным. Биз билебиз Аллагьу Таала намазны сыйлагъан, Аллагьу Таала намазны нечик уллу ерге салгъан. Биз барыбыз да мюкюрбюз Алгьам охумасакъ намазыбыз саналмайгъанны. Къардашларым, шо Алгьамны гьайын этмеге герекбиз барыбыз да. Шо Алгьамны тюзлемеге герекбиз барыбыз да. Шо Алгьамны гьали мунда биз жума намаздан сонг тюш намаз къылабыз, Алгьам тюз охулмай экенге кёбюсю адамларда. Гьали яхшы, мен имам кюйде, мен имам болуп, сизге айтып къутуламан. Жума намаз саналмайгъанны гёрюп китаплардан, жума намаздан сонг тюш намаз къылып, Аллагьны алдында мен къутуламан. Гьар ким индивидуально, сизин намазларыгъыз, о саялы нечик къутулажакъсыз Аллагьны алдында? Ёкъ чы огъар къутулмакълыкъ. Неге сиз яшавугъузда шу 4 ай, 5 ай берип шу Алгьамыгъызны тюзлемейсиз? Шу 5 ай болсун, шу гюнде 1 сагьатгъа, 2 сагьатгъа шогъар заман берип, неге Алгьамыгъызны тюзлеп, даим ахыратыгъызны гьайын этмейсиз? Къардашларым, шо зат ярамай. Шо зат саялы мен де соравгъа тутулажакъман Аллагьны алдына, сиз де соравгъа тутулажакъсыз. Мен соравгъа тутулажакъман гьайын этмегенге, гьаригизни уьюгюзге барып айтмагъангъа, англатмагъангъа, сизин алдыгъызгъа гелип йыламагъангъа, англатмагъангъа сизин жагьаннемни оту не зат экенни. Намаз нечик агьамиятлы зат экенин англатмагъангъа сизге, Аллагьны алдында мен соравгъа тутулажакъман, сонг сизге сорав берилежек. Сен гьакъыллы тюгюлдюнгмю? Сагъа Аллагь гьакъыл бермедими? Сагъа алимлерден етишмедими? Намаз борч. Сен намазны къылмасанг, сагъа гюнагь бола. Сен Аллагьны алдында уллу соравгъа тутулажакъсан. Намазынг къылмакъ учун, намазынга намаз деп айтмакъ учун шартлары да бар, рукнулары да бар, бузагъан затлары да бар. Шоланы гьайын неге этмединг деп Аллагь сагъа сорагъан заманда не деп айтажакъбыз, къардашлар? Неге биз бар затгъа заман табабыз? Неге биз оьзюбюзге уьйде оправдание табып болмайбыз? Неге барыбыз да шестёрка машинлер гьайдап юрюмейбиз, алдагъы тюбю чирип турагъан? Неге биз машинлени гьайын этебиз? Неге уьйню тамларын гьайын этебиз? Неге опуракъларыбызны гьайын этебиз? Неге намазны гьайын этмейбиз? О уьй тюзмеге тынч затмы? Той этмеге, яшынгны, къызынгны уьйлендирмеге тынч затмы? Тюгюл чю. Нечакъы заман адам ишлей бизин заманда бир уьйленмек учун, яда яшыны, авлетин уьйлендирмек учун, уьй тюзмек учун нечакъы заман ишлей? Нечакъы заман ишлей? Узакъ да къалмай сонг оьлюп гете. Шо альгьамыбызны гьайын этейик, къардашларым. Шунда яссы намаздан сонг, Аллагь буюрса, бизде итни гюнлер, понедельник гюнлер болажакъ гьадис дарслар. Четверг гюнлер, гьали Рамазангъа ювукъ болуп геле, оразаны гьайларын билме герекбиз. Четверг гюнлер болажакъ оразаны дарслары, китаплардан охулуп, оразаны гьукмулары болажакъ. Къалгъан гюнлер болажакъ намазны тюзлемекни дарслары. Альгьамыгъызны гелип тюзлегиз. Биревню де ойлашмасын, бек къыйын зат бола. О къумукъча язылгъан затны да охуп, сонг тюзлемеге бек къыйын бола. Тынч бола алиф, ба, та, са деп уьйренип, гьар айтагъан гьарпны уьйренип, Къуран охуп билмек шо тынч бола. Кёп уллу адамлар бар, 60-ны, 70-ни оьтгенлер бар, охуп уьйренгенлер, гьатта гьафиз болгъанлар да бар. Бу ерде сорав янгыз бир затда. О, мен сиз биревге де гелип сорап болмайман, айтып, сен неге уьйренмейсен, не зат етишмей сагъа деп. Бизин барыбызны да бар затыбыз етише. Бир зат бар: юрекдеги сююв, шу намазны сыйламакъ, ахыратгъа инанмакъ. Дагъы зат ёкъ мунда. О саялы барыгъызны чакъыраман. Гелигиз, шо затны гьайын этейик. Намазларыбызны тюзлейик. Гьар ким оьзюбюзню жагьаннемни отундан къутгъарайыкъ, гьар ким. Ва юртубузну да тюзлейик. Шу жума намаздан сонг къылынагъан тюш намазны тайдыртайыкъ. Шо биз болмайгъан зат тюгюл. Шо биз этип болмайгъан зат тюгюл. Биз де дюрбюз Аллагьу Таала гьакъыл берген адамлар, биз де дюрбюз эркекбиз деп айтагъан адамлар оьзюбюзге. Шуну гьайын этейик барыбыз да. Шу Рамазан айыбыз битмесин бизин, жума намаздан сонг тюш намаз таймай туруп, шу Рамазан айыбыз битмесин бизин, гьар ким намазын тюзлемей туруп. Эгер сиз сюйме де сююп, шунда юртда имканлыкъ болмаса, сиз гюнагьдан къутуласыз. Шугъар жаваплы адамлар, менден башлап сонг къалгъан бары охугъан адамлар шо ишге жаваплы болажакъ Аллагьны алдына. Эгер биз сизге имканлыкъ бермесек. О саялы биз берегенде шону гьайын этмеге къарагъыз. Альгьамдулиллагь, бизин юртда ондан проблема ёкъ. Альгьам саналмакъгъа шартлары бар. Биринчиси, адам оьзю эшитеген кюйде охумагъа герек. Авзун ябып, ичинден охумакъ охувгъа саналынмай. Адам охумагъа герек. Къычырып тюгюл о, адам оьзю эшитеген кюйде. Къуранда гелген кюйюнде охумагъа герек. Аятланы очередностинде. Адам Къуранда гелген кюйде охумагъа герек, гьарпланы айтагъан кюйюнде. Игьдина сиратал мустакъим. Айтагъан заманда, анъамта алайгьим, анъамта алайгьим. Шолай айтмагъа герек. Ташдидлерин айтмагъа герек. Гъайрил магъдуби алайгьим валаддаллин. Дод ташдид, лам ташдид, ташдидлерин юрютмеге герек. Ошибкалар этме ярамай гьаракаларына. Анъамта дегенде анъамту, анъамти деп айтып, шоланы алышдырмагъа ярамай адамгъа. Шолай хаталар этсе, адам намазы саналмай. Альгьам охугъангъа саналмай. Арапча охумагъа герек, переводун охумакъ ярамай, саналмай. Бир вакътиде Ататюрк этме къарагъандай, алайгьи ма ястагьикъу миналлагь. Сонг да альгьамны охумагъа герек эретуруп турагъан кюйюнде. Адам альгьам охуй тура туруп рукугъа гетип къалса, альгьамын битдирмейли, шо адамны шо ракааты, альгьамы саналмай, шо туруп къайтарып альгьамны башындан ахырына ерли охумагъа герек, сонг рукугъа бармагъа герек. Шо альгьамны ярты охуп гетип барагъан кюйде рукугъда битдирип къойса, къайтма да къайтмаса, шо адамны шо намазы да бузулады. О саялы альгьамны охуп битип, ахырына эретургъан кюйде, сонг гетмеге герек рукугъа. Сонг да намазны рукнуларыны бешинчиси рукугъа бармакъ. Рукугъ суждадан алдагъысы, альгьамны охуп битип гетебиз рукугъа. Шонда баргъан заманда адам тюшмеге герек, къоллары тобукъларына етишгенче даражагъа. Шонда токътамагъа герек, адамны къаркъарасы парахат болгъанчагъа. Шо да дюр бир керен «Субгьаналлагь» деп айтагъан даража. Шо 2 секунд, секунд ярым. Шо минимум турмагъа герек. Минимум турмагъа герек заманлары. Тюшеген заманда да адамны нияты болмагъа герек, рукугъа бараман деп. Гьали бир зат болуп, адам бираз тюпге гетди, оьзю рукугъа бараман деп гетмей. Сонг гетгени мен гетип къалды. Шо саналынмай, рукугъа гетемен деп гетмеге герек. Сонг рукугъдан сонг иътидал болмагъа герек. Иътидал деп айтагъан не затдыр? Рукугъдасан, рукугъдан турдунг, шу токътагъан вакътинге айта иътидал деп. Шу ерде токътамагъа герексен. Туруп сразу гетип къалсанг, намазынг саналынмай. Турдунг, токътадынг бираз заман, шу «Субгьаналлагь» деп айтагъан къадар чагъы, сонг гетдинг суждагъа. Шо да борч болгъан затлар. Бек узакъ эретурмагъа да ярамай. Бек узакъ эретурсанг да, намазынг бузула. Сонг эки керен суждагъа бармагъа герексен, эки керен суждагъа. Суждагъа барагъанны оьзюню шартлары да бар. Сени мангалайынг ачылгъан болмагъа герек. Мангалайынг ачылгъан болмагъа герек, бир бармакъ къадар буса да. Мангалайынг обязательно ачылып болмагъа герек. Сонг сени сужданг болмагъа герек етти санынга. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Магъа буюрулду сужда этмеге етти саныма, шо да дюр мангалайым, эки къолум, эки бутум и аякъларым тюплери». Шо бармакъ учларыны тюплери. Шо ерлеге. Суждагъа гетеген заманда адам биринчи тюше, тобукълары тие, сонг къолларын сала, сонг сала мангалайын. Арт яны гётерилмеге герек. Адам сужда этеген заман, мисал учун, капюшону ман адам оьзюню капюшонуна сужда этсе, шо сужда саналынмай. Адамны суждасы болмагъа герек оьзю тербенген заманда тербенмейген ерге. Мисал учун, адамны уллу опурагъы бар, уллу бир халаты, бир заты бар. Шону суждагъа гетген заманында уьстюндеги зат алдына барып токътап къалды. Шогъар сужда этсе, суждасы саналынмай. Сужда болмагъа герек ердеги затгъа, оьзю тербенгенде тербенмейген затгъа. Сужда этген заманда адамгъа авруву, гьеч бир заты ёкъ буса, мангалайын басмагъа герек. Тийдиртип къоймакъ таманлыкъ этмей, басмагъа герек мангалайын. Бурнун тийдиртмек, бизин мазгьабда хилаф бар. Бирлери айта, бурнун тийдиртмесе намазынг саналмай дей, бирлери айта, бурнунгну тийдиртмек суннат бола дей. Амма тек шо хилафдан чыкъмакъ учун, гьеч узрунг, затынг ёкъ буса, бурнунгну да тийдиртмеге герексен сужда этегенде. Суждадан сонг рукну геле, эки сужданы арасына олтурмакъ. Шу да намазны рукнуларындан. Бир керен сужда этдинг, олтурдунг, токътадынг. Бир керен «Субгьаналлагь» деп айтагъан даража сама, 2 секунд минимум токътамагъа герексен. Тез гетип къалсанг, сени намазынг саналмай. Суждадасан, олтурдунг, бираз токътадынг, къайтара гетдинг. Шолай болмагъа борч бола. Сонг да ахырынчы олтурмакълыгъынг аттагьият охумагъа олтурасан, 10-нчусу уже аттагьиятны охуйсан. Аттагьият да борч зат. Аттагьиятда да салына шартлар, альгьамда салынагъан. Сен охумагъа герексен оьзюнг эшитеген кюйде. Охумагъа герексен гьадисде гелген тартиби булан, порядкасы булан. Охумагъа герексен араб гьарпланы гьакъларын юрюте туруп, махражларын чыгъара туруп гьар еринден, ташдидлерин юрюте туруп, созагъан ерлерин соза туруп. Шу да бек важный зат. 11-нчиси де Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салават охумакъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салават охумайлы намаз къылынса, шо намаз саналынмай. Сонг 12-нчи зат, биринчи салам, салам бермек, шо да дюрдюр намазны рукнусу. Шу затланы юрютмесек, къардашларым, бизин намазыбыз саналынмай. Намазны ичине нече тюрлю случайлар бола. Бир зат унутуп къалдынг, бир затны башгъалай этип къойдунг. Шо намазланы къоюп къоймагъа ярамай. Шоланы билмеге герек. Ола, намазымда шулай болду, шулай болду, не бола мени намазым иши деп. Гьар бир затны адам билмеге герек. Ва намазны бузагъан затлар да бар. Гьали ону айтсакъ, бек узакъ бола, ихтиярыбыз ёкъ узакъ этмеге. Шуну гьайын этмеге герекбиз барыбыз да. Ондан сонг бугюн, Аллагь буюрса, яссы намазгъа жыйылабыз барыбыз да. Шунда, Аллагь буюрса, болажакъ илму мажлис. Биз не учун жыйылабыз? Гьали биз билебиз, алимлени арасында токъташгъан гюн ёкъ, шу гюн Миъраж гече деп айтып ёкъ. Амма тек кёбюсю алимлер айтгъан 27-нчи гече деп. Бу Ражаб айны ичине башгъа-башгъа гечелер айтгъанлар бар. Вообще Ражаб айны ичине тюгюл деп айтгъанлар бар. Рабиул аввал айда деп айтгъанлар бар. Башгъа тюрлю айланы айтгъанлар бар. Болса да, биз шунда жыйылабыз, шо Миъражда, Исра вал Миъражда болгъан ишлени гьакъындан хабарламагъа, билмеге, гьадислени охумагъа, илму мажлис. Сонг да Аллагьны эсгермеге, зикру мажлис, сонг да Аллагьгъа шюкюр этмеге, бизин шолай сыйлы пайхаммарны умметине этген саялы шюкру мажлис. Уьч затны къуршайбыз шу мажлисде: илму мажлис, зикру мажлис, шюкру мажлис. Шугъар гелмеге къарагъыз, гертиден шулай мажлислердир адамны гюнагьларындан тазалайгъан ва илмусун артдырагъан да. Гелмей къалмагъыз, уллулагъа да айтыгъыз, яшларыгъызны да алып гелигиз. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.